pustis de duos annos dae sa visita uficiale paris a sa segretària de su Partiu Democràticu Elly Schlein pro sa bìnchida de Alessandra Todde in sas ùrtimas eletziones regionales, Giuseppe Conte est torradu a Casteddu pro promòvere sas resones de su nono a su referendum pro sa riforma de sa zustìssia de su bintiduos e bintitres de martu. Su presidente de su Movimentu Cinque Stelle custu bortaedie at partetzipadu in su T-Hotel a unu cunvegnu supra s'iscropada de sas carrieras de sos magistrados e su CSM nou. Custu manzanu, in pessu arribadu a Casteddu, Conte at fatu tapa in Sant'Elia, unu de sos locos prus corfios dae su ciclone Harry. Su presidente de su Movimentu at apogiadu fintzas sa manifestatzione de sàpadu contra a su barantunu bis in Sardigna. Casteddu prena de cantieris e pro chie guidat est una pelea fitiana, filas, deviatziones, oras e oras isetande, e no in sas oras de punta ebbia, ma cad'ora. A sos cantieris de s'Arst in arburada Diaz e in prata Matteotti pro su fràvicu de sa metropolitana Lèpia s'annanghen interventos prus minores in unas cantas zonas de sa tzitade. Semus faeddande de sos traballos de sas lìnias elètricas, sunt cantieris netzessàrios, ma pro chie depet andare a su centru de sa tzitade est un'odissea. Unu est s'interventu aviadu una chida faghet intre arburada Diaz e Bonaria pro potentziare sas utèntzias, chi diat deper durare deghe dies, ma in s'ìnteri su tràficu est addasiadu, fintzas pro neghe de una corsia ebbia in ruga Bottego e in ruga de su Campusantu. E pagu prus a dae innantis est sa matessi cosa, de sas fileras de màchinas in su semàforu non si biet sa fine e bortas meda, innantis de che lu colare, iscatat duas e tres bortas. A dolu mannu de sos automobilistas chi sun custrintos a isseperare caminos alternativos pro pòdere arribbare in tempus a sos apuntamentos o a su traballu. In su centru istòricu de Aristanis b'at àpiu unu chertu violentu intre duas grefas de zòvanos sa note de su tres de jannàriu. Ant cumintzadu a si brigare in prata Duomo e ant sighiu pro prus de un'ora in sas carreras de su centru istòricu fintzas a cando no est intervènnia sa politzia. Sas indàgines ant permìtiu de dinuntziare decheoto zòvanos, chimbe de custos sunt minorennes. Pro sete residentes in àteros comunes, an emìtiu unu fògiu de via proibìndeli de torrare a Aristanis pro un'annu. Est unu de sos interventos prus importantes pro sa viabilidade in Gaddura. Sa Provìncia Gaddura Nord-Est Sardigna, su sèichi de frevàriu, at firmadu su decretu de espròpriu antitzipadu de sas àreas Terranova-Tèmpiu netzessàrias a sos traballos de adeguamentu e pro sa securesa de su caminu provinciale trintoto in su tretu de Monte Pino. Sos terrinos netzessàrios pro fàghere s'òpera s'an a pòdere ocupare innantis de su decretu definitivu de espròpiu a manera de no istrobbare s'aviu de sos cantieris. S'obietivu, motivadu dae s'urgèntzia de sa Provìncia ghiada dae Settimo Nizzi, est cussu de mezorare sa securesa in unu tretu cunsideradu istratègicu pro sos cullegamentos intre Terranova e su restu de su territòriu, prus a notu s'Arta Gaddura e Tèmpiu. Sunt chimbanta sos destinatàrios de sos espròpios pro noe miliones e setichentamiza euro. Sos terrinos s'acatan in sos comunes de Terranova e de Telti. Pro su caminu de Monte Pino est unu passàgiu importante, a pustis de annos de progetatzione e iter amministrativos, s'òpera podet cumintzare pro bider s'acabbu in custu istiu. S'allevamentu de porcos in Càniga, fratzione de Tàtari, in localidade Maccia d'Agliastru, at a abarrare tancadu. Sa tzitade metropolitana de Tàtari at dispostu de firmare s'atividade ca unas cantas autorizatziones non fin a postu. Eris sos meres de s'azienda ant rinuntziadu a sa suspensiva e su zuze amministrativu at fissadu s'udièntzia de mèritu pro s'oto de aprile. Sa sentèntzia est isetada pro fine mese. In s'ìnteri s'allevamentu, firmu dae su sete de frevàriu, non podet torrare a traballare. Pro como, s'ùnica possibilidade pro torrare a partire diat dèpere èssere de minimare su tantu de sos capos chi depent èssere suta sos milli, in custa manera non diant servire autorizatziones particulares. Unu de sos nodos principales de sa chistione pertocat s'impiantu de ventilatzione fortzada, pessadu pro garantire su ricìrculu de s'àghera in sos locales ue bi sunt sos porcos. Como si depet isetare s'udièntzia de s'oto de aprile, chi at a dèpere scrarire si su provedimentu est lezìtimu, si s'atividade podet torrare a cumintzare e comente.